Ӟечбуресь! Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Студиын туннэ ужасько мон, Татьяна Трофимова. Кутскомы валтӥсез бордысен. Ужаны кутскизы интыосысь сюрес фондъёс. Вероника Ваулиналы шараязы, кыӵе сюресъёс выльдӥськозы Пичи Пурга ёросын. Кыӵе инты басьтэ удмурт кыл туала улонын? Кузебай Герд нимо гимназиын анай кылэз дышетонлы сӥзем конференция ортчиз. Нош Юргис Алексеев пумиськылӥз асьсэ удысазы азинлыко муртъёсын. Ижкарын «Люди и события» вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. 80 егитъёс пыриськыны быгатозы туэ «Земский доктор» программае. Та нуналъёсы элькун бюджетэ воштонъёс пыртэмын. Программаез улонэ пыӵатон понна висъямын 40 миллион манет. Эшшо 40 миллион манет вуыны кулэ федерал коньдэтысь. Тодады вайытом, миллион манет басьто ёросъёсысь эмъюртъёсы ужаны интыяськем егитъёс. Курон одӥг: ужам стаж 5 арлэсь ӧжыт медам луы. Аппетит плохой у тебя, да, Арсенька? «Материнская слава» данъетэн сӥлы карем кышномуртъёс льготаос табере басьтыны быгатозы 50 аресты тырмем бере. Тодады вайытом, трос пинал будэтӥсь анайёс данъетэн ӵош ужысь ветеран ним басьто. Но ветеранъёслы чаклам льготаос, толэзьлы быдэ басьтоно коньдон, улонни дунъя компенсация чакламын 55 аресысен гинэ. Со уг тупа федерал катысь статьялы уго, вить но солэсь трос пинал будэтӥсь анайёс пенсие 50 аресысен пото. Озьы бере, льготаос но 5 арлы азьлогес басьтыны кулэ. Воштӥськонъёс улонэ пыӵалозы вуоно арысен. «Открытое правительство» проектэ нырысетӥез пыриськись тодмо луиз. Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министрлэн интыез понна конкурсэ пыриськон мылкыдыз сярысь вераз Ижкарысь эм академиысь доцент Лев Шубин. Министр луысал ке, конечно, мон мар ужасал, мон учкысал, кин ужа, да, кыӵе руководительёс больницаын, кыӵе соослэн результатъёссы, кытын висисьёс тросгес, кытын ӧжытгес, кин умой ужа, кин вообще уг ужа. Да, и, конечно, мынам потэ вал профилактическое направление ӝутыны. Тодады вайытом, 15-тӥ оштолэзе элькунамы «Открытое правительство» ӵектос быдэсъяськыны кутскиз. Ӵектӥсез — Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Ватсалом на, проектын кивалтон удысэ 25 интылы конкурс ялэмын. Куриськонъёсты 15-тӥ куартолэзёзь кутозы. Выль выжлы 3 миллион манет котыр, урамысь одӥг сюреслы 250 сюрс манет. Интыосысь сюресъёсъя фондъёсы вуэм коньдонэз радъяло но шыръяло ёрос но гурт кивалтӥсьёс. Кытчы кутӥськоз уксё Пичи Пургаын, тодмо ини. Сюресъёс выльдӥськозы Ягандокъя черкогуртын, нош Пуро Можга гуртын выж лэсьтон ужзэс быдэстозы. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Ягандокъя черкогуртын валтӥсь урамазы асфальт вӧлдэмын ке но, со туж урод, нош мукет урамъёсы сярысь веранэз ик ӧвӧл. Может, быдэс гужем но колышен ветлыны. И коляскаен но тани уд но пыры, уд но поты, машинаен тем более. Ӵукназы тани, шуом, ужаны потыны уг быгато, пиналъёссэ садике нуыны уг быгато, дырыз дыръя. Ну и ужаны но потыны, шуом. А ку берпуметӥзы тани сюресъёсты лэсьтылӥзы? Ой, мон уг тодӥськы даже, ку лэсьтӥзы, уг лэсьты. Советской ульчаын урод. Ягандокъяысь Советской урам. Татчы пыраны зэм но машинаен уз луы. Нош Набережной урамын югдур эшшо но секытгес. Пичи Пурга ёросысь Ягандокъя гуртысь урод сюресъёс пӧлысь таиз люкетэз тужгес но уродэз. Котькуд тулыс татын шур ярдурысь потэ, но пыраны-потаны луонлык уг ни сюры. Туэ Ягандокъяысь сюресъёсты тупатыны 250 сюрс манет висъямын. Но урод сюресъёс пӧлысь лэсьтозы одӥг урамзэс, со Прудовой. Депутаты так решили, что надо отремонтировать вот именно этот участок. Если нам, например, взять общее, да, и сказать: «Вот вам 250 тысяч», и у нас каждый будет тянуть на свою улицу. Мы в этот раз решили так, что мы сделаем, то есть, очередность, и по очередности будем в будущем уже планировать. Нош Пуро Можгаын сюлэмзы висе выжзы пумысен. Со куашкан калэ вуэмын вал. Кылем арын выльзэ лэсьтыны кутскизы, коньдонэз тырмы, уж дугдӥз. Солы луыса гурт но тудву вакытлы кыклы висъяськиз. Марысь мар ке, кылсярысь, тылпу потон учыр, мукет сюрессы ӧвӧл. Каждый тулыс ми кышкаськом, кызьы меда ум кыле, уже ке мыноно, со пал яре кылём шуыса кышкаськом та выжен, выжмы тани оло кӧня ар ини, аварийном состоянии. Туэ Пуро-Можга гуртысь выль выжез пумозяз быдэстыны 1 миллион манет пала висъямын ини. Ужъёс кутскозы куартолэзе. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ нуналысен Кам шур вамен паромен потыны луоз. Со сярысь ивортӥз МЧС-лэн элькун управлениез. Йӧ вылтӥ Кам вамен ортчыны уг яра ни вал 25-тӥ южтолэзьысен. Шур со пала потыны луиз Чайковский пыр гинэ. Туннэ нуналысен паром ужа Тарасово черкогурт дорын. Пичи Пурга ёросысь призывникъёс понна кыл кутозы анай-атайёссы. Тулыс татысь 40 егитъёс ожгар частьёсы мыныны кулэ. Ог люкетэз кошкиз ини. Но кылемез пӧлысь 11 мурт палэнске эмкомиссилэсь. Чапак соослэсь анай-атайёссэс дораз вите ёрос тӧро. Соос пиналзылэсь армилэсь палэнскон мугзэ Александр Ерохинлы валэктоно луозы. Туннэ выпускникъёс дырызлэсь вазь кунсьӧр кылъя, географияя, химияя но историяя огъя кун экзамен сётӥзы. 28-тӥ оштолэзе математикая тодон-валанзэс эскерозы. Нош ЕГЭ-лэн валтӥсь люкетэз куартолэзе кутскоз. Соин ӵош ЕГЭ-ос школаосын эскерон вылысь но радъяськылӥзы. Сыӵе экзаменъёсын Дэри ёросысь Казма школаысь выпускникъёс умоесь тодон-валанъёссэс возьматыны ӧз быгатэ. Ужъёссылы ӧжыт балл люказы. Али янгышъёссы бордын ужаны дыр вань на. Нылпиослы задание но ЕГЭ каждый нуналысен сётӥськом, тани выходнойлы прямо распечатать карыса сётӥм, понедельнике проверять карим даже, вочназылэн мед лэсьтэмын луоз шуыса. Ми ведь соосты секытъёссэ лэсьтыны но ум коске, хоть элементарно, чтобы определённое количество баллъёсты мед соос басьтозы. Кыӵе инты басьтэ удмурт кыл туала улонын? Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын анай кылэз дышетонлы сӥзем конференция ортчиз. Туэ со куатетӥзэ радъяськиз ни. Элькунысьтымы но матысь улосвылъёсысь конференцие вуэм дышетӥсьёс мастер-классъёсы пыриськизы, туала улонлэн куронъёсызлы тупась урокъёсты радъяны дышетскизы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Значит, семьяын удмурт кылын, садикын, садик-то туж пичи. Татчы суреда, губи суреда. Мае? Губи? Нылпи сад, школа, вылӥ дышетсконни. Удмурт кылъя дышетӥсьёс мастер-классын удмурт нылпилэсь туала улонын азинскон сюрессэ эскеро. Милям адӟытэммы потэ, что нылпилэн удмурт луэмез нокытын но уг люкеты солы азинтӥськыны, развиваться кариськыны, ӝутӥськыны улонын. Сое адӟытэммы потэ. И не только удмурт луэмез гинэ солы уг люкеты, а уг люкеты на солэн удмурт кылзэ тодэмез но уг люкеты. И со милям потэ адӟытэммы, что удмурт кылэз тодэмез, удмурт луэмез солы, наоборот, кыӵе ке но сётэ азинлык. Таиз секция удмурт кылын радъям ужрадъёслы сӥземын. Татарстанысь Агрыз ёросысь Ольга Халитова трос калыкъёс пӧлын шаертодон пыр ас выжыдэ утён радъям форумзы сярысь мадиз. Бускель улосын анай кылэз утён амалъёссэс шараяз. Туж трос кыл милям дышето, ньыль кыл. Соин ик трос культураен Агрыз ёросын ми тодматскиськом, тодӥськом трос культураез. Кызьы астэ аштоно ӧвӧл ваньмыз пӧлын. Вот, соиз вань мукет культураосын артэ, шуом, бигер культураен но. Одӥг радын но ми ветлӥськом, трослы ми висъяськиськом соослэсь. Кыӵе ми улӥ но, вылӥ но. Анай кылэз трос кылъем улосын дышетон нимо калык куспо конференци туэ куатетӥзэ радъяськиз ини. Бадӟым кыл кутон усе дышетон удыс вылэ, кыӵе нылпи сад вылэ, школа вылэ, но нылпи анай кылзэ яратыса мед будоз шуыса, аслаз культураеныз мед тунсыкъяськоз шуыса, дась мед луоз сое азинтыны, ӵуказе нуналын улӥсьёслы сётыны, дышетӥсь сюлмаськыны кулэ солэн котькуд урокез мед луоз событие шуыса. Анай кыллы сӥзем конференция кык нунал мынӥз. Туннэ Италиысь но Венгриысь тодосчиосын видеоконференция ортчиз. Дышетӥсьёс трос кылъёсты дышетон амалъёсъя вераськизы. Туала улонлэн куронъёсызлы тупась урокъёсты радъяны дышетскизы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Александр Соловьёв Ижевский ветеран клублэн ёзчиосыныз пумиськылӥз. Ужрад Быдӟым ожен вормонлы сӥземын вал. Удмуртлэн тӧрлыкез ветеранъёслэсь улон-вылонзэс капчиятон понна вань луонлыкъёсты кутыны тыршоз, шуиз со. Быдӟым оже ветлэмъёслы но соослэн семьяоссылы улон интыос висъянъя уж азьланьтӥське. Таяз толэзе федерал коньдэтысь 88 миллион манет вуиз. Улон интызэс 76 ветеранъёс умоятыны быгатӥзы. Ижкарын Вормон нуналлы сӥзем парадлы дасяськонъёс кутскизы. Ожгар комиссариатлэн плацаз монтажный техникумысь егитъёс, соос 50, ваньзы ас мылкыд каремзыя люкаськизы. Парадын строен ортчыса ке но тау шуэммес вераны быгатомы ветеранъёслы, шуо пияшъёс. Туэ парадэ нырысьсэ пыриськозы оборона министерствоысь ветеранъёс. Озьы ик строен ортчозы МВД-ын ужасьёс, суд приставъёс. Парадлы дасяськонэз учкыны быгатозы Ижкарын улӥсьёс но. Куартолэзе шор площадьын валтӥсь репетициос ортчозы. Арлэн адямиез, арлэн юбилеез, арлэн ӵектосэз, Удмуртилэн осконэз. Та но мукет номинациосын вормисьёсты сӥлы каризы туннэ Ижкарын «Люди и события» премиез сётон ужрадын. Асьсэ удысазы азинлыко муртъёсын пумиськиз но соос понна шумпотӥз Юргис Алексеев. «Люди и события» премиен пусъён 12-тӥзэ радъяськиз. Номинациосъя вормисьёсты быръизы калык пӧлын юалляськонъёслэн йылпумъянъёссыя. Библиез удмурт кылэ берыктэмез понна арлэн адямиез луиз протодиакон Михаил Атаманов. Удмурт калык понна, быдэс дунне понна шумпотон. Малы ке шуоно, быдэс Россиын ведь трос шумпотон калыкъёс уло, витетӥ калык асьмеос луиськом: удмуртъёс, ӟучъёс, чувашъёс, тува, чеченъёс бере, витетӥ калык, кинлэн вань аслаз кылаз берыктэм Библиез. Арлэн адямиез луиз ӝог эмъюрттэт сётонъя станциысь акушер Зельфира Карепанова но. Нылпи ваёно нылкышноез скороен нуыкузы шудтэм учыре шедизы, автомобильзэ бекырскиз. Секыт югдуре но ӧнерчи ӧз куалекты, нылкышноез но солэсь нылпизэ утьыны быгатӥзы. Машина опрокинулась. Опрокинулась, удар был очень сильный. Угроза взрыва была, потому что со стороны бензобака удар был. И на сторону бензобака машина упала. Пришлось вот принимать решение быстро разобраться в ситуации. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл гуртоос но. «Удмурт дунне» газетын статья потэм бере быдэс Удмуртилы тодмо луиз Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» возёсысь зоотехник Раиса Шкляева. Звонить каризы котькытысь но, и мон азьло Игра районын ужай, отысь но звонить каризы, Дебёсский районысь но, Завьяловский районысь но, чыжы-выжыосы но. И мон туж шумпотӥсько, что монэ тодо шуыса, и особенно тау кареме потэ, конечно, гурт адямиосы, кудын мон улӥ, ужай, кудъёсыз гажало монэ, и мон но соосты озьы гажасько. Калыклы юрттон ласянь бадӟым уж нуэмез понна пусъемын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но. «Доброе сердце» номинациын вормисе потӥз «Эра милосердия» телепроект. Огъя 11 номинациосъя вормисьёс пусъемын. Ваньмыз данъян грамотаосын, статуэткаосын пусъемын. Кызьы пусъемын вал ужрадын, кылем ар ӵоже трос пӧртэм пусйымон ужрадъёс ортчизы, трос ужъёс быдэстэмын. Ваньмыз со огшоры адямилэн ас удысаз тыршыса ужамезлэн емышъёсыз. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.